Mandi a ducj, jo soi Bete, a, a, mi, nissun me pete. Sì, o soi Bete e no ai pôre di nuie e o cumbini a fâ dut. O cuasi. Ben, doman o larai in mont cui miei amîs. O ai za la mape e o ai studiât il percors che o ai di fâ e i trois che o ai di cjapâ. Ma no cognòs lis monts come lis stradis dal gno paîs. Par esempli, cuant che o voi a fâ la spese, o sai ben ce strade che o ai di fâ. O voi a drete, po a çampe, po o ziri, po o... Parcè che o ai i ponts di riferiment. Ce disêso? Ah, sì, che no rivais a capîmi. Ben, jo mi capìs ben. Parcè che o ai la mê biele mape fisse, fisse tal gno cjavut. Ma se o ves di pierdimi doman in mont, ce fasio? Ma stant che jo o soi Bete e a mi nissun me pete, o sai ben che se no ai ponts di riferiment, o ai di cjalâ il soreli. Sì, la posizion dal soreli intal cîl vie pe zornade e je un super pont di riferiment. Par esempli, al cricâ dal dì, cul prin lusôr de zornade, il soreli al è a est, o ben a soreli jevât. A misdì, il soreli al è intal pont plui alt dal cîl, o ben a sud. Intal dopomisdì, il soreli al cale, duncje al tramonte e al è a ovest, o ben a soreli a mont, par rivâ fin a nord, cuant che al tache a fâ scûr. Nord, sud, ovest, est, a son i ponts cardinâi, che a coventin ancje par orientâsi. Orientâsi, di fat, al vûl dî cjatâ l'orient, o ben l'est, li che il soreli al jeve. Jo mi sint come il soreli, tal puest just in ogni moment de zornade, parcè che jo o soi Bete e a mi nissun me pete.